Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bi tasfiyatil qulub wa nahana an taqdiriha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, syahadatan mutasilatan ila dukhulina jannatal ma'wa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil liqa'i rabbunal a'la, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, i'lam anna fil jasadi lamudghatun. Idza saluhat saluha kullu jasadih, wa idza fasadat fasadat kullu jasadih, ala wa hiyal qalbu. Wa qala al-imamul alimul allamah al-bahrul fahamah, Imam Ibnu Ruslan fi kitabihi fi bayani tazkiyatil qulub, faqala rahimahullahu ta'ala, fakum minal imani fi mazidi wa fi safa'il qalbi dza tajdidi bi kathratis sholati wa ta'ati wa tarki ma lin nafsi min syahwati, au kama qal. Sadaqallahul azim. Para al-mukarramun, dani-dani, para tuan guru, para asatiz, terkhusus kakanda sahibul majlis yang kita doakan, mudah-mudahan gamaq beliau-beliau tetap tican sehat walafiat, tican tetap istiqomah di dengah peritu bara ajah bimbing tiang pelungguh sami, berembe entan tadit saq mauq bae saq teparan anan riden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesuruh tesembahyang siq Neneq lime kali sejelo semalam inaq, maksud tujuan Bapaq adit saq mauq riden Allah Ta'ala. Perentahan tiang pelungguh sami, gorok sampin, gorok bembeq, gorok untet, saq beli untet, gorok kau, maksud tujuan adit mauq riden Neneq. Teperentah tiang pelungguh sami jelo Selase kelemaq niki munggente Selase ba'da Zohor, eleq riki taoq ngiring sareng sami bermuajah kance alim ulama. Tujuan maksud yaq tuntut riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teperentah minaq naker bilang malem piran saq berhajat Bapaq. Masih maksud yaq boyaq riden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye paling jelas. Mbe-mbe dengan nine telakuq naker siq semame mauq enggan, fa alaiha laknatullahi wal malaikah hatta tusbiha. Mbe-mbe dengan nine tetantang siq semame naker eleq malem seno, mun ndeq mele telaknat dengan nine seno siq Deside Allah kance seluruh malaikat sampai araq subuh. No. Ye gae kene meno, angkaq lamun kelelek doang. Anu noaq-noaq murid dan tuan guru. Isiq panggung semua nek. Ye, meroni ne kake rue muni kene. Nggih, anu. Tiada lain maksud tujuan adit saq mauq riden Deside Allah Subhanahu. Baru teperingat adit saq jaga ate angen masih tujuan maksud adit mauq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini hadis kudusi Rasulullah Subhanahu wa Ta'ala manik, Bapak Ibu jamaah senamian, "Man radiya alaihin nasu faqad raditu ilaihi," manik Neneq. Subhanallah. "Man radiya alaihin nasu faqad raditu ilaihi." Sai-sai senang, bahagie, ride semeton jari, nah, ojok edaran nie, aku masih ride ojok nie, manik Neneq. Laguq maraq baruq, telawan, besalam, masih sakit sedot. Telawan, besapaan, masih ngengos. Kesolahan, mun bagi jangan, masih delit. Saq pertame ni kaitan kance jamaah bini. Kaitan kance jamaah bini. Sampun baruq salawat salam. Napi basen ulama niki, tiang? Jamaah bini temakruhanan undur-undur waktu sembahyang. Jamaah laki masih kurang bagus, laguq lebih-lebih jamaah bini. Kecuali lamun nyiket ngaji maraq niki jaq araq seuruq. Maksud niki ya, temakruhan undur-undur, sangat entan temakruhan bagi jamaah bini. Dua kali lipat entan temakruhan, kurang solah jamaah bini, undur-undur waktu sembahyang daripada jamaah laki. Kecuali lamun nyiket ngiring ngaji, ngaji jaq araq anu. Sehingga tao berat ni laun jamaah bini niki kan mun dateng ngemeng. Nah, iye bahas ketika. Onyaq-onyaq. Basen ulama ahli kitab niki, "Wa in madha min awwalil waqti ma yumkinu fihi sholatu fajunna aw hadat wajabal qada'u wal qada'u sholatil ladzi yajma'u bihi," au kama qal. Napi arti niki, Bapak Ibu jamaah senamian, ni onyaq-onyaq jamaah bini. Sai ie gaya sangat tande makruhan, lamun belusul-lusul, bioq TV, begawean, jaq lepas, sampai juluq. Sembahyang langsung. Karena napi, sai-sai jamaah bini, base niki. Atau jamaah laki, wah tame waktu, misal mangkin waktu magrib, wah azan, kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, tame waktu magrib, ya. Laguq belosor bae leq julun TV, atau masih bae lepet pakaian, atau amaq-amaq masih bae tatak pupaq. Mau tau-tau jamaah bini seni, ande naq sembahyang langsung baruq jamaah naq sembahyang. Laguq isin belosor, kedang dan sebagainya, dateng meh. Dateng atau dateng bulan. Nanu. Maka basen atau jamaah laki, tibe-tibe mau palang betul. Tatak pupaq, tatak pupaq, tatak pupaq. Padahal ande naq lalo, ande naq lumbar langsung sembahyang, azan baruq mauq naq sembahyang. Laguq ngorek, bare juluq, bare juluq. Mau palang betul terus. Laun. Mun wah ngase. Demikian juga jamaah bini. Piran saq selesai meh niki wajib berkodok sembahyang senu. Nah, niki masalah. Wajib selama mauq araq waktu sembahyang laguq ndeq langsung sembahyang. Laguq lamun ndeq mantap waktu sembahyang, jaq apa sembahyang lah sih. Nggih. Ndaraq ya tekodok seniman waktu magrib boleh dateng. Apa amaran niki? Men, jaq apa tekodok, ndaraq tekodok. Ah, laguq wah tame waktu magrib atau waktu isya atau waktu zohor, laguq ndeq langsung sembahyang, isin nganggur, isin napi jage karye, temoq dateng bulan, atau jamaah laki, nauzubillah, mudah-mudahan sehat, tican palang si neneq, piran saq sadar, piran saq sehat, wajib mengkodok sembahyang eno, si jamaah laki saq sakit, saq sungkan, saq palang, wajib mengkodok si jamaah bini, piran saq selesai bulan atau dateng bulan niki. Mau umpamean mangkin, umpamean mangkin sembahyang seno, sembahyang, wa wajaba alaihim wa alaihima qada'u sholatil ladzi yajma'u bih. Dait umpamean mangkin sembahyang saq bareng kancen tebesopoq. Mbe misal mangkin sembahyang magrib kance sembahyang isya, ie pasangan kan. Sembahyang kan araq telu lueq. Araq sembahyang saq kanggo tekasar doang, ndeq kanggo tejamaq. Araq saq sembahyang kanggo tejamaq lantung kanggo tekasar. Araq sembahyang saq ndeq kanggo tejamaq, ndeq kanggo tekasar. Nani model. Mbe sembahyang saq kanggo tekasar doang, ndeq kanggo tejamaq, sembahyang napi niki? Nggih. Kanggo tejamaq doang, ndeq kanggo tekasar, sembahyang magrib. Ndeq kanggo tejamaq, ndeq kanggo tekasar nie, laguq kanggo tejamaq. Mbe sembahyang saq mben kanggo tejamaq, mben kanggo tekasar, sembahyang isya, sembahyang zohor, sembahyang asar. Mbe sembahyang saq ndeq kanggo tejamaq, ndeq kanggo tekasar, sembahyang no, ha? Ai kance besopoq, berembe tambah kasar, ampian jari serakaat. Ndeq mauq. Jari sembahyang magrib macem model sembahyang saq kanggo tejamaq laguq ndeq kanggo tepelang. Ni kanggo tekasaq, ye macem pertame. Sembahyang Ise, Zohor, Asar, macem sembahyang saq kanggo tejamaq, dait kanggo tepeleng, kanggo tekasaq. Men sembahyang subuh jaq macem sembahyang saq ndeq kanggo tejamaq, ndaraq kance, ndeq kanggo tekasar, ndeq iniq tepeleng. Jelas niki? Meumpame mangkin taun dateng bulan. Eleq waktu sembahyang saq araq kancen atau kanggo tejamaq. Mbe misal, baruq selesai sembahyang magrib inaq. Nggih, atau bapaq, pade masih. Baruq selesai sembahyang Zohor. Nggih, deme selesai sembahyang Zohor, melosor-losor, mauq azan sembahyang Asar. Kan Zohor, Asar kanggo tejamaq kancen ie. Laguq ndeq langsung sembahyang Zohor, sembahyang Asar, nyemai laloq pengawis, kemelaqan pupaq amagake, mai laloq penajuk keninaqan, mai laloq idap gelo, em kene panas ndeq, em kene embel ndeq, sara rasa, ie kayun tekadu besumpah nu due waktu, subuh kance Asar. Sai-sai tao kalahan napsu eleq waktu subuh kance waktu Asar, aman wah sembahyang Zohor, Magrib, Ise. Laguq lamun Asar kance subuh tot kari-hari jaq, kari-hari masalah nangis. Nanu. Nah, mauq dateng terus men atau saq baruq jemaah laki niki tican, insya Allah Taala kurang sehat, mupuk, mupuk paleng niki. Walaupun sampun gaweq sembahyang Zohor, walaupun sampun gaweq sembahyang Magrib, laguq lantaran ndeq langsung sembahyang Ise, ndeq langsung sembahyang Asar, mauq dateng waktu haid, dateng waktu saq gile mabuk seno, wajib lemaq demen sehat, eleq sakit demen selesai men, kodok Magrib endah sawah sembahyang. Due kodok jari nggih. Waktu Magrib kance waktu Zohor kance waktu Asar. Ya, keluar sembahyang anak tuan, sengaq neno kancen tejamaq. Nggih. Masalah saq kedue. Jelas niki? Alhamdulillah, adeq saq kanak-kanak ngaji. Jangan jamaah bini bahaye ni, anu lueq, adeq sembahyang. Lamun anu niki. Oh, nang anu lueq, dengan ndeq naon, maraq-maraq niki malik. Atau mangkin niki. Ndeq. Selesai men. Pade masih ni baruq mulai men, kan? Batet, lemaq tane masalah ketelu ni, ni penting ni masih. Masalah kedue, ni anu lanjutan baruq niki. Niki baruq dengan dateng, apa aran no? Dateng men. Mangkin jaq dengan selesai men. Selesai men, araq Ise. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan, masih memen. Mengonen-ngonen karing-karing 15, 20 menit ndaraq subuh, ie taun selesai men. Telang daraq Mekah. Laguq alau kebea mandi sekali wah. Araq naon nonton? Ketelih nani laun kayak ada sesekali wah sembahyang subuh lengkaq mandi. Anu. Berembe model neno, pertame manusie seno mauq dose, kedue wajib kodok sembahyang Ise kance sembahyang ne. Mbe tu lain malik. Pertame mauq dose sengaq saq ngelalean, memuikan dengan kan? Memuikan. Umpame maq mandi, Jeq malem seno, masih naro waktu kare-kare 10 menit. Intine 10 menit, ke 5 menit, dan 20 menit. Pokok wayen memuikan selesai men meno. Laguq ande memandi langsung niki, mauq memandi, mauq mesembahyang. Laguq memandi. Malah, apa hal, wah. Ande nani mau contohan waktu Ise, ande waktu Zohor meno masih. Parek-parek ke dia Magrib, laguq araq masih araq waktu Asar. Karing-karing 10, 15 menit, nah waktu Magrib. Wah, yang serap laguq. Ande maq mandi saat eno, wah, telang daraq kan? Ande mandi langsung mauq masuk sembahyang waye. Mauq masuk sembahyang. Laguq abang sekali wah Magrib pada bersih total. Semai idap bersih total. Manusie seno, basen ulama, pertame mauq dose, kedue wajib berkadaq sembahyang Ise kance sembahyang ke sembahyang Asar kance sembahyang Zohor. Lamun leq Ise taun, wajib berkadaq sembahyang Ise kance sembahyang mauq dose endah. No. Laguq catatan baruq, lamun masih araq waktu seukuran mauq lalo mandi lumbar, mandi daus bersih sampai mauq sembah. Laguq lamun paling karing semenit waktu main azan, iya entelang men, ndeq, nu jaq bahasa ulama. Ndeq. Jelas niki Bapak Ibu? Alhamdulillah, monggo naik niki lemaq sanyo balik. Mudah-mudahan sekitar sehat walafiat. Pemakin yak lalo beduka niki, maraq basen apa? Fauzi tumben mati maksudnya. Nggih, lemaq bilohan dan bedait. Masih naraq jangan kami sengkem. Baik mau kelaam, laguq maraq basen Ustaz Agus memang tentu manusia nggih. Mbe gebe bagi, mbe pengumuman leq masjid, mbe gorokan, mbe tetekan, mbe belian jeluang, mbe antri pada bagi. Apa ni? Apa be mengemi-ngemi, mbe tebe. Malik ke kundang. Lemaq aru leq pengajian, lumbar juk niki balik, mau kelaam jangan sedaq kulur. Demen wah mauq jangan sebungkus, terus mauq bekelor kadu jangan kepeles kulur, besuh apa ni? Nasi ngilu lalu mau nanti isi tua. Astagfirullahaladzim. Eh, kadek entek-entek kembe nampu tebe. Wah, gak bagi ini. Lemaq jande kampuh dengan nu. Agung darak, mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.